Kondisaun klima sai preokupasaun ba empreza konstrutór balu iha munisípiu Lautém, tanba fó kauza ba kompañia atu finaliza projetu tuir tempu no kontratu. Durante fiskalizasaun husi ekipa Ministériu Obras Públikas iha munisípiu Lautém, hodi haree direta projetu hirak ne'ebé seidauk konklui, maski tuir kontratu durasaun tempu ba obra hirak ne'e tinan ida de'it, maibé realidade hatudu obra balu seidauk finaliza. Emprezáriu sira argumenta kondisaun klima sai fatór ne'ebé fó kauza ba projetu hirak ne'ebé la'o tarde no la finaliza tuir tempu ne'ebé governu fó. Governu, ami halo iha área rurál ida-ne'e, mas ami difikuldade boot ne'e ami iklima. Iklima iha ne'e udan hela de'it, ami book mós araska, ami bainhira kuandu udan, ami asesu ba atu foti rai-henek iha kuari, iha be Daudere nia motan, motan ninin ne'e. Ida-ne'e mós difikulta ami be, ami ladún esforsu atu finaliza tuir tempu. Ne'e mak agora ami esforsu hela, agora hanesan iklima agora iha ne'e mós udan hela, lokraik-lokraik sempre udan, mas ami aproveita dadeer ne'e ami tenke servisu uitoan tiha, maka ami para fali bainhira tempu udan tama, udan tun. Aleinde klima, menus traballadór mós sai preokupasaun ba emprezáriu sira, tanba tenke lori fali ema husi munisípiu seluk ba servisu iha projetu sira-ne'e. Liuliu ba iklima, tanba iha parte leste ne'e ita hatene katak tempu bailoron ne'e maksimál fulan ida de'it. Be tempu udan mak maioria duké tempu bailoron, ho ida-ne'e mak hanesan kauza menus husi ami-nia servisu atu la'o aselera liu ne'e impaktu husi iklima. I kona-ba traballadór, dala barak ami bolu husi munisípiu seluk mai. Ho ida-ne'e mak dala ruma servisu hanesan to'o agora mós seidauk bele finaliza ho to'o agora. Hatán ba preokupasaun hirak ne'e, parte Ministériu Obras Públikas nafatin enkoraja empreza sira hodi konklui projetu hirak ne'e. Obra ne'e de facto liu duni períodu ezekusaun ne'ebé maka governu kontratu laran, estipula iha kontratu laran, maibé tanba asuntus balu ne'ebé maka normalmente iha ne'e fatin hotu-hotu, ou tanba desleixu kontratór ninian, ou tanba klima, i entaun obra sira-ne'e hotu sempre atraza. Mas ita buka nafatin maneiras para depois halo nu'usá mak ita dudu empreza sira-ne'e hodi sira bele ezekuta planu, portantu, obra sira-ne'e tuir tempu ne'ebé maka determina. Tuir loloos, tempu tinan ida ne'ebé maka haraik ba sira-ne'e, estipula iha kontratu ne'e tuir loloos ne'e natoon. Tanba obra ne'e mós la'ós obra grande dimensaun, grande eskala la iha. Nia apenas 2 quilómetros, 3 quilómetros, tuir loloos bele finaliza iha tempu ida. Totál projetu ne'ebé daudaun ne'e la'o iha munisípiu Lautém hamutuk 25, husi númeru ne'e 10 konklui ona, hela 15 mak seidauk finaliza. Ekipa kobertura, GMN.